Drei-Tage-Bart bestimmt kein Hindernis. Olé! Ich brauch kein Cabrio und keine Rosen. Ich steh auf Cowboys in Lederhosen. Wenn so ein Cowboy tanzen kann und auch gut küsst, dann zeig ich ihm, wie schön die Liebe ist. Ich brauch kein Cabrio und keine Rosen. Ich steh auf Cowboys in Lederhosen. Wenn so ein Cowboy tanzen kann und auch gut küsst, dann zeig ich ihm, wie schön die Liebe ist. Wenn so ein Cowboy tanzen kann und auch gut küsst, dann zeig ich ihm, wie schön die Liebe ist. Dann zeig ich ihm, wie schön die Liebe ist. Dankeschön. Ich brauch kein Cabrio, die Funky Marys. Leev Jecke, liebe Zuschauer, hallo und herzlich willkommen zur schönsten Rosenmontags-After-Zug-Party im ganzen Rheinland, live aus den WDR-Arkaden in Köln. Herzlich willkommen! Ja, mein Name ist Rainer Langhans, meine Damen und Herren, und ich übernehme ab sofort die WDR-Hauptabteilungsgruppenleitung im Bereich rheinisches Brauchtum. Ich mach das aber nicht alleine, auch sie ist wieder mit dabei. Die Uschi Obermaier vom Rhein, meine Damen und Herren. Hier ist Andrea Schönborn. Dankeschön. Andrea, Hammer, du siehst toll aus. Großartig. Aber sag mal, Henning, warum hast du dich denn eigentlich gar nicht verkleidet heute? Oh, ich dachte mal, ich komm mal so, wie ich zu Hause rumlaufe. Das wollen die Zuschauer bestimmt auch mal sehen, oder? Warum denn nicht? Ne? Ach, nee, im Ernst, god us. An dem Kostüm hab ich lange gebastelt. Das ist natürlich aus dem WDR-Kostümfundus. Und die Schuhe müssen sich mal angucken. So. Hier, hast du sie? Ja. Ja. Oh, ja, ja. Das sieht schön aus, wenn du schnell läufst. Ja, das sind ganz besondere Schuhe. Das sind nämlich die Schuhe, die Originalschuhe, mit denen der FC Bayern München in dieser Saison drei Titel holen wollte. Ja, meine Damen und Herren. Ja. Ja. Ah, so is et. So is et. Den Gag wollte ich ja schon vor 3 Jahren machen mit dem 1. FC Köln, aber so kurz vor der Champions League geht das nicht mehr, ne? Hat das nicht geklappt. Henning, ich würde aber sagen, da ich mich jetzt an dein Äußeres gewöhnt habe, wir haben uns ja lange nicht gesehen, ne? Absolut, ja. Muss ich zugeben, wir fünf haben eigentlich jeden Tag damit verbracht, von dir zu träumen. Und da haben wir sogar ein Lied draus gemacht. Ehrlich? Ich träume jede Nacht von dir. Is dat schön? Dat is herrlich. Ich würd sagen, pack dich einfach in de Ärm. Bei folgendem Lied. Ich träume jede Nacht von dir. Hey! Du wonns hee en der Stroß, ich sinn dich ever jeden Dag, wie du hee flaneers un die Mädche faszineers. Ich luur dir heimlich noh un manchmal triff sich unsere Bleck. Ming Bäckcher weede rud, bei dir, do fählt mer ech der Mod. Doch dann lachs du mich aan un ich luure op der Ääd. Jo, bei dir ben ich verlieb, wie mer es einfach flirte dät. Ich träume wirklich jede Nacht von dir. Dir dat ze sage, fällt mer furchtbar schwer. Un dobei wör et nor ne kleine Schredd, denn mer wonne Dür an Dür. Ich träume wirklich jede Nacht von dir. Un en dem Draum kümms du zo mir. Du nimms ming Hand un sähs, mir geiht et su wie dir. Ich froge mich, woröm, su schwer kann dat doch ech nit sin, wat es nor an der Drang, du wirfs mich ständig us der Bahn. Nor eine Bleck vun dir hät ne ganz besondere Flair, e bessche Arroganz, jo, un dat hält mich op Distanz. Zick Woche maach ich mir ne Kopp, wie ich et der sage kann. Doch an su ne Mann wie dich, do kumme ich bestemmp nit dran. Ich träume wirklich jede Nacht von dir. Dir dat ze sage, fällt mer furchtbar schwer. Un dobei wör et nor ne kleine Schredd, denn mer et mer furchbar schwer. Un dobei wör et nor ne kleine Schredd, denn mer wonne Dür an Dür. Ich träume wirklich jede Nacht von dir. Und in dem Traum kümmst du zu mir. Du nimmst ming Hand und sähs, mir geiht et su wie dir. Die Ärmcher en de Hüh, met üch! La, la, la. Un dobei wör et nor ne kleine Schredd, denn mer wonne Dür an Dür. Ich träume wirklich jede Nacht von dir. Und in dem Traum kümmst du zu mir. Du nimmst ming Hand und sähs, mir geiht et su wie dir. Du nimmst ming Hand und sähs, mir geiht et su wie dir. Die Funky Marys, liebe Zuschauer. Ach, die träumen von mir, das wusste ich gar nicht. Hätte ich das vorher gewusst. Ja.